E hoa here mā, ʻia ora na ʻoutou i te fārerei-faʻahou-raʻa tātou i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru nō te mea ʻua māʻiti ʻoutou i teie nei poʻipoʻi i te ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻo tē rautihia atu, e ʻo tē pāhonohia atu i te mau tāvini o te Atua. Mai te peu tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou nā niʻa i te rēni haʻapūrororaʻa. Tei ʻō ānei ʻoutou, i Raromataʻi ānei, i Tuhaʻa Pae ānei, i Tuamotu ānei, ʻaore rā i te fenua ʻEnana, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, e nehenehe ʻoutou e niuniu mai, e nō te hōroʻaraʻa mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo, e ʻua ineine ia tō tātou haʻapaʻo pitopito i teie nei poʻipoʻi, ʻo Valencia faʻahou ā, i te pāhono atu i tō ʻoutou nei mau manaʻo, ʻaore rā, e tuʻu mai ia nā te mau ʻorometua ia e pāhono atu i te reira. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni natirara. Tei ʻō nei ānei, Pōrīnetia nei, ʻaore rā tei rāpae au aʻe ia Pōrīnetia. Nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei manaʻo i niʻa i te rēni, ʻua ineine atoʻa tō tātou nei tuahine Valencia i te taiʻo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo, pāhono atu, ʻaore rā, hōroʻa mai nā mātou e pāhono atu i te reira. Nō reira, ʻoutou tō Niʻa Mataʻi nei, tei roto ānei ʻoutou i tō ʻoutou ʻutuāfare, ʻaore rā tō ʻoutou i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻaore rā tō roto i tō ʻoutou nei mau fauraʻo, i tā ʻoutou ānei vāhi raveraʻa ʻohipa, e tē vai nei te fare tāpeʻaraʻa ʻo tē ʻāpeʻe atoʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua, e nā te Atua hau e tauturu mai ʻoutou nā roto i te mana o te Vārua, i te faʻaroʻoraʻa mai, i te ʻaporaʻa mai i te mau manaʻo e vauvauhia atu e te mau tāvini māʻitihia nō teie nei hepetoma. ʻO tātou haere atu i mua, tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e piti ia nau tiʻa ʻo tē māʻitihia mai e nā rāua e pāhono mai i te mau uiraʻa e uihia atu. Haere tātou nā mua i te motu nō Manihi. Te taeaʻe Tioti, e aha tō ʻoe huru i Manihi na? E, ʻia ora na, ʻia ora na tō Papeʻete. Maitaʻi roa mātou nei Manihi nei, te tōriri noa ra, e te parau ra nō te ʻohipa a te Atua ra, mea maitaʻi ia, māuruuru paʻi ia te reira uiraʻa, ʻia maitaʻi tātou i teie mahana. Māuruuru, te taeaʻe Tioti. E teie, tē vai ra te hōʻē tō tātou ʻorometua i rotopū ia tātou, ʻoia hoʻi te ʻorometua Paul Huʻui, nā ʻō roa mai ia i te motu nō Tupuaʻi. ʻAhani nei ʻorometua, e aha te huru i reira? E, ʻia ora na maitaʻi te tuahine Adeline, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Tioti. E, mea maitaʻi roa, mea maitaʻi roa te oraraʻa i ʻō nei, Tupuaʻi nei, Tuhaʻa Pae nei, nō reira e tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i tō tātou fārereiraʻa, nā roto i teie rāveʻa haʻapūrororaʻa, e hau roa atu i roto i terā hora faʻataʻahia, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa i te tahi parau faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi tae noa atu i tō tātou tuahine ia Valencia, nō reira i te tiʻaturi nei au ē, nā te mana o te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou, ʻorometua ia tātou, haʻamāramarama ia tātou i te parau māʻitihia mai nō tātou i teie nei mahana, e hau roa atu rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, tae noa atu rātou e mātaʻitaʻi roa mai nei i tā tātou mau faʻanahoraʻa, terā mai te tāpaʻo o te aroha, e nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi. Māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, hou tātou haʻamata ai te piti o te upoʻo parau o te hepetoma, tāparu nei vau i tō tātou ʻorometua Paul, ʻia nehenehe ʻoia ʻia hōʻē mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru. Nā reira, pārahi tātou i roto i te pure. Tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra. Māuruuru ā mātou ia ʻoe i teie taime nō te mea hoʻi fānaʻo ā mātou i te aho ora. Māuruuru ā nō te taime atoʻa tā mātou e fāriʻi nei. ʻIa nehenehe ā mātou ʻia heheu, ʻia taiʻo, tuatāpapa i tā ʻoe parau mau tei faʻanahohia nō mātou pāʻatoʻa i teie nei taime e tō mātou Fatu. ʻUa ʻite rā mātou i te Atua ē, ʻua tāʻotiʻahia tō mātou ʻite, te māramaramaraʻa i tā ʻoe parau ʻia au i tō ʻoe hinaʻaro. E tē fāriʻi nei mātou i te reira, e tē ani atoʻa nei mātou i te Atua ʻia tāmāhia mātou i te toto o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, i tā mātou mau hara, e ʻia pāpetitohia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, tō mātou ia e ʻorometua arataʻi haʻamāramarama ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, e nō te mea hoʻi ē tō parau na, te parau mau. Haʻamaitaʻi ʻāmui ʻoe ia mātou i teie hora, fāriʻi mai tā mātou pure i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua nō tā tātou nei pure. Hoa here mā, mai tā tātou i ʻite inanahi ra, tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, ʻoia ia te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. E tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma, tē faʻahaʻamanaʻohia atu ra ia tātou, tei roto ia i te Ioane pene 1, ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻaore e taʻata i ʻite i te Atua, ʻo te Tamaiti fānau tahi ra, i niʻa i te ʻōuma o te Metua ra, ʻoia tē faʻaʻite mai iāna. E tā tātou upoʻo parau i tuatāpapa mai inanahi ra, ʻoia hoʻi te parau ia, ʻua hōroʻa atu vau ia ʻoutou i te hiʻoraʻa. ʻUa hōroʻa atu vau ia ʻoutou i te hiʻoraʻa. E aha te hiʻoraʻa tā Ietu i vaiiho mai nō tātou, e au tātou ʻia haʻapaʻo i te reira? E aha taua haʻapaʻoraʻa ra tā Ietu, taua hiʻoraʻa ra tā Ietu i vaiiho mai? E fāriu ai tō tātou nei taeaʻe ia Tioti, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai te upoʻo parau i tuatāpapahia inanahi ra. Māuruuru, Tioti. E, māuruuru paʻi ia, māuruuru paʻi ia teie nei aniraʻa nā ʻoe. Tā tātou tuhaʻa ʻohipa, tā tātou ia ʻāparau mai nei inanahi nei, ʻoia hoʻi teie faʻanahoraʻa tā Ietu i faʻanaho maitaʻi mai i tāna mau pipi, ʻoia hoʻi te tuhaʻa ia nō te hōroʻaraʻa te ʻāvae, hōroʻaraʻa te ʻāvae, e i hōhoʻa ia nō te faʻaturaraʻa i te tahi, te tahi, e hau atu ā te reira, nō te faʻahaʻehaʻaraʻa ʻoe ia ʻoe iho i mua i tō ʻoe ra taeaʻe, tō ʻoe tuahine, e mua atoʻa te Atua, e ʻia nehenehe atoʻa tō tātou ʻāʻau ʻia ʻī te marū, te maitaʻi, te hāmani maitaʻi, e te ʻāʻau tātarahapa, i roto ia i teie nei tuhaʻa mātāmua tā Ietu hinaʻaro faʻaʻite i te mau pipi e hau, hau paʻi ia e tomo atu ai i roto i teie nei ʻōroʻa tā te Fatu i faʻaineine mai na nō rātou. E teie te tuhaʻa ʻohipa tā tātou i rave mai nei inanahi ra, tā tātou i ʻite na i roto i te Ioane, pene 13. Terā, māuruuru e tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti, hoa here mā, faʻahaʻamanaʻo atu nei ia tātou i te mau tiʻaraʻa tā Ietu i tāpiri mai i niʻa i terā ʻo vau, nō te mea tē parau ra ʻōna ʻo vau. Tē parau ra ʻōna ʻo vau te pane o te ora. E tē parau atoʻa ra ʻo vau te rāmepa, te māramarama o teie nei ao. ʻO vau te ʻūputa, ʻo vau te tīaʻi māmoe maitaʻi, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora, e ʻo vau te vine mau. Tā tātou upoʻo parau nō teie nei mahana tā tātou e tuatāpapa mai, ʻoia ia, e hoʻi mai au. E hoʻi mai au. ʻUa hōroʻa mai ʻoia i te hōʻē hiʻoraʻa nō tātou. ʻUa hōroʻa mai, e tē parau mai nei ia, e hoʻi mai au. Haere mai rā tātou i te Ioane, Ioane pene 13, ʻīrava 33 e te 35. Ioane pene 13, ʻīrava 33 e te 35. E taiʻo atu ai te reira nō tātou. E au mau tamariʻi nei, nō pārahirahi aʻe au i ō ʻoutou nei, e ʻimi ʻoutou iāʻu. E tāʻu i parau atu i te ʻĀti Iuta ra ē, te vāhi tāʻu e haere nei, e ʻore ʻoutou e tae aʻe i reira. Tāʻu i parau iā ʻoutou i teie nei. E tuʻu atu vau i te parau ʻāpī nā ʻoutou. E aroha ʻoutou iā ʻoutou iho, mai iāʻu e aroha atu iā ʻoutou na. E aroha atoʻa hoʻi ʻoutou iā ʻoutou iho. ʻO te mea teie e ʻite ai te taʻata atoʻa ē, e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou iā ʻoutou iho. ʻOrometua Pauro, i roto i te ʻīrava e taiʻo iho ra, e aha te poroʻi faʻaitoito tā Ietu e vaiiho nei i tāna mau pipi, e i faufaʻa atoʻa nō tātou i teie nei? Māuruuru. E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi i tā tātou taiʻoraʻa, e ʻīrava ʻiritiraʻa i tā tātou tauʻaraʻa parau i te parau nā te Atua i teie poʻipoʻi. E au ra ia tātou ʻia māramarama paʻi e te taime paʻi Ietu e parau ai i teie parau. E tē ʻitehia ra te tahi ʻārepurepuraʻa, parau paʻi tātou te tahi ʻumeʻumeraʻa, tension. Tē ʻitehia ra i roto i te oraraʻa o te mau pipi, i te reira ʻāruʻi. Nō te mea ʻua ʻite tātou ē, tei roto rātou i te Getesemane, e tē ʻite atoʻa ra tātou i te parau, ʻua ʻite atoʻa Ietu tē fātata mai ra taua hora ra, E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, tei roto ʻōna i terā ʻāruʻi, hau te parau o te faʻatātauroraʻa e tupu ai. E tē ʻite ra ia tātou ē te tahi horuhoruraʻa, te tahi manaʻo peʻapeʻa e vai ra i roto ia rātou. Nō reira, ʻia terā ia ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai nō tātou, e mea nehenehe maitaʻi tā tātou ʻīrava, e mea au roa nāʻu i te ʻōmuaraʻa o teie parau tā Ietu e parau ra. Tē nā ʻō ra ʻōna ē, e au mau tamariʻi nei ē, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mai te mea ra hoʻi ē, teie Ietu e faʻatae nei i te tahi parau aroha, ʻaore rā te tahi parau faʻaitoito i te aroha i te mau pipi. Faʻariroraʻa ia teie mau tamariʻi, teie mau pipi, e mau taʻata paʻari teie, mau pipi teie, ʻua ʻite tātou, e tē faʻariro na ra Ietu ia rātou e mau tamariʻi herehia e ana. Nō reira, te manaʻo ia e vai nā mua roa i roto i teie parau, tē nā ʻō ra e au mau tamariʻi nei ē. Tōna auraʻa tē vai ra ia te tahi ʻatiraʻa, tē vai ra ia te tahi manaʻo hohonu nō roto mai ia Ietu, e ʻia parau-anaʻe-hia terā parau ē, e au mau tamariʻi ē, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, te tahi ia parau i te here e te aroha, nō roto mai ia Ietu, i tāna ra mau pipi, ʻo tāna i faʻariro e mau tamariʻi here nāna. E tē taʻa ra ia tātou ē, tē vai ra terā ʻatiraʻa, parau paʻi tātou metua i te pae vārua, ā? Terā ʻatiraʻa metua i te pae vārua, roto ia Ietu, e tāna mau pipi, e ʻo tāʻu atoʻa e tiʻaturi nei ē, ʻo tātou atoʻa i teie mahana, tātou atoʻa tē parauhia e mau tamariʻi here nāna. E tē ʻite ra ia tātou i terā huru tō Ietu, terā māuiui tō Ietu, i tōna ʻiteraʻa i teie mau pipi tāna i roto i te hepohepo, i roto i te horuhoruraʻa, nō te mea hoʻi ē teie Ietu e faʻaara nei ia rātou i te parau nō tōna oraraʻa, e ʻoia hoʻi tē fātata mai ra te taime ʻoia ʻa faʻatātaurohia ai. E tē taʻa ra ia tātou, nō reira Ietu e parau ai i muri mai, tē nā ʻō ra ē, e au mau tamariʻi nei ē, nō pārahi aʻe au i ʻoutou nei. Tōna auraʻa, tē parau ra Ietu ē, mea iti roa tōʻu taime i te pārahiraʻa i pīhaʻi iho ia ʻoutou. Tōna auraʻa tē vai ra ia te tahi parau, te tahi parau paʻi tātou, e te tahi haʻapiʻiraʻa, i muri mai i teie parau. Tōna auraʻa, teie Ietu e parau nei ē, eʻita vau e pārahi maoro i pīhaʻi iho ia ʻoutou, e iti rā tōʻu taime i te pārahiraʻa i roto ia ʻoutou. E i roto i te reira manaʻo, e ʻite tātou i ʻō nei te hepohepo o Petero. Te hepohepo o Petero, nō te mea ʻo Petero tē ui atu ia Ietu ē, muri noa mai tō Ietu parauraʻa ē, e au iāna ʻia haere. E ʻo parau Ietu, tē parau ra Ietu i roto i te Ioane te pene 14, nō te mea hoʻi ē, tē ʻite ra Ietu i te ʻīrava 1 ē, tē horuhoru ra te ʻāʻau o te mau pipi. Nō te mea, tē parau ra Ietu e au iāna i haere, terā vāhi tāna e haere ra, eʻita e tiʻa ia ʻoutou i teie taime, teie mahana ʻo tātou atoʻa i te haere atu. Nō te mea, tē vai ra hoʻi te mahana tā te Atua e faʻataʻa, ʻia haere faʻahou mai tāna Tamaiti, i te reira taime, te reira taime, e reira tātou e fārerei ai, e ʻāfaʻihia ai terā vāhi tā Ietu i parau ra i roto i te Ioane, i te pene 14 ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. E haere nei au e faʻaineine i te tahi vāhi, taua vāhi ra. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, teie Ietu e parau nei ē, e iti tōʻu taime, e iti tōʻu taime i pīhaʻi iho ia ʻoutou. E tē parau atoʻa ra te ʻīrava ia tātou ē, e ʻimi, terā parau vous me cherchez, e ʻimi ʻoutou iāʻu. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tōna auraʻa, tē hinaʻaro nei Ietu e haʻapāpū ia tātou i teie nei poʻipoʻi ē, terā hinaʻaro tō te mau tamariʻi te ʻimiraʻa i te metua, te ʻimiraʻa i te tauturu nō roto mai i te metua. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻo Ietu atoʻa tē faʻahiti nei i roto i tā tātou taiʻoraʻa, te ʻīrava 33, e te ʻimiraʻa, te ʻimiraʻa tātou i te Atua. Nō reira te huru ia o te mau pipi, nō te mea tē hinaʻaro nei rātou, tē hinaʻaro nei teie mau tamariʻi i te metua. Nō te mea ʻaita teie mau tamariʻi i te pae vārua i paʻari atu ra i roto i tō rātou oraraʻa faʻaroʻo. Nō reira, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana atoʻa, te tahi taime, terā atoʻa tō tātou huru. E ʻimiraʻa i te metua nāna e tauturu ia tātou i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua. Nō reira, mea faufaʻa nō tātou i teie mahana i te parauraʻa ē, ʻimiraʻa i te Atua, e ʻere noa paʻi i roto i te taime e maitaʻi ai tātou, ʻaore rā paʻari ai tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, i te mau taime atoʻa e au ia tātou ʻia ʻimi i te Atua. Nō reira Ietu, i roto i te Mataio, i te pene 6, ʻīrava 33, te ʻohipa mātāmua tā tātou e au ʻia rave, te ʻimiraʻa i te Atua. Te ʻimiraʻa i te Atua, mai te Atua i ʻimi ia Atamu, te taime hara ai tō tātou ao. ʻUa haere roa mai te Atua e ʻimi ia Atamu, nō te aha? Nō te mea ʻua moʻe ʻo ʻĀtamu i mua i te aro o te Atua. E ʻū nei, tē ʻite ra ia tātou ē te taime rātou e fāriʻi ai ia Ietu i te ʻiteraʻa i te Atua, e tē parau ra tātou, tā tātou ʻīrava ē, tē ʻimi nei rātou ia Ietu, tē hinaʻaro nei rātou ia Ietu, e teie Ietu e faʻaitoito nei ia rātou i te ʻoreraʻa e faʻaruʻe i te faʻaroʻo. E te tuahine Adeline, tē vai atoʻa ra te manaʻo hopeʻa i roto i teie ʻīrava nā tātou, tē faʻahitihia ra i ʻū nei te parau o te mau ʻĀti Iuta, ā? ʻO tāʻu e parau atu i te ʻĀti Iuta ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻū nei, ʻĀti Iuta, ā? Tē parau ra ʻōna ē, te vāhi tāʻu e haere ra, eʻita ʻoutou e nehenehe e haere mai teie taime. Tōna auraʻa i teie mahana, ʻĀti Iuta, teie mahana e parau paʻi ʻo vau ē, ʻĪteraʻera i te pae vārua, tātou ia teie mahana, tātou tē fāriʻi ia Ietu. E tē parau mai ra Ietu ia tātou, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa, e ʻimi mai ʻoutou iāʻu, ʻia hoʻi mai au, e reira tātou e fārerei faʻahou ai. Tōna auraʻa tē vai ra i te tahi manaʻo faʻaitoitoraʻa, nō roto mai i teie parau tā tātou. Nō reira, terā i te tahi manaʻo mātāmua roa, i roto i teie ʻīrava, tāʻu e taiʻo mai nō tātou. E, i muri mai, tē faʻaitoito ra Ietu i terā parau ē, e here tātou i te tahi e te tahi. Nō te mea hoʻi ē, ʻaita te Metua i roto ia tātou, ʻaita Ietu faʻahou i roto ia tātou, terā rā tē tiʻaturi nei au ē, tē vai ra terā mana o te Vārua Maitaʻi, nō reira Ietu e parau ē, e au iāʻu ʻia haere, ʻia nehenehe tōʻu Metua i te ao ra, ʻia tono mai te Vārua Faʻaao, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi i teie ʻohipa nei i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, mai terā hoʻi te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻia ʻore anaʻe te Metua faʻahou i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, tōna auraʻa, te faʻaitoitoraʻa te Metua e hōroʻa i tāna mau tamariʻi, terā ia parau ē, ʻia vai noa tātou i roto i te here, ʻia vai noa tātou i roto i te hau. E te mea ïa tā Ietu hinaʻaro ra, nā vai e faʻaitoito, nā vai e faʻatupu i te here, te hau i roto i te oraraʻa o te mau tamariʻi, ʻia pārahi mai te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Terā, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline, i niʻa hoʻi tā tāua uiraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Pauro, hoa here mā, e parau ʻoaʻoa teie, e parau peʻapeʻa atoʻa ra. Nō te aha e parau e parau peʻapeʻa atoʻa ra? Nō te mea ʻia taiʻo anaʻe tātou i terā parau ʻāpī, tā Ietu i vaiiho mai i roto i tāna mau pipi, ʻoia hoʻi, e aroha ʻoutou ia ʻoutou iho mai iāʻu i aroha atu ia ʻoutou na. E aroha atoʻa hoʻi ʻoutou ia ʻoutou iho. Terā i muri mai, ʻīrava 35. ʻO te mea teie e ʻite ai te taʻata atoʻa ē, e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho. E aha te manaʻo, te taeaʻe Tihoti, i teie nei ʻīrava tā e taiʻo atu, terā parau, e pipi, ʻia ʻite te mau taʻata atoʻa ē, e pipi ʻoutou nāʻu. Te auraʻa ra ē, ʻia ʻore anaʻe paʻi tātou e aroha i te tahi, te tahi, e ʻite tātou te pipi nā Ietu. E, i te mea, e tuahine Adeline, i te mea ʻua niuhia te parau nō te faʻaoraraʻa o teie nei ao, i roto ia te parau nō terā aroha, terā here o te Atua. Mai te peu ʻaita tātou e peʻe nā niʻa iho i teie nei faʻanahoraʻa, tā Ietu e tātara, haʻapāpū mai ra i ʻō nei, i te mea, te tumu parau nā mua atu e te tumu parau muri mai i te ʻīrava e piti, e tumu parau ia tāna hinaʻaro e haʻafaʻaʻite, tāna mau pipi ē, tē reva ra ʻoia. Tē hoʻi ra ʻoia i tōna Metua ra. E te parau, tō tātou e te parau tapu ānei, te parau tuʻutuʻu ānei, te parau faufaʻa e vai ra. E tāna hinaʻaro ra e vaiiho i tāna mau pipi, e ia tātou atoʻa teie mahana, te parau ia nō teie nei here, ā? E aroha ʻoutou. E, i roto i teie nei ʻīrava tā tātou i ʻite ra, tē ʻite ra paʻi tātou ē, ʻaita ʻohipa ʻē atu, ʻaita e faufaʻa ʻē atu, e au ia tātou ʻia aupuru maitaʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻite, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia ora, ʻia nehenehe atoʻa ʻia riro ei tāpaʻo ē, e tamaiti ʻoe, tamahine ʻoe, nō te Atua. Terā e aroha tā Ietu hinaʻaro, parau e aroha ʻoutou, ʻoutou iho. I te parau ra, ʻaita tātou i te rahi ʻū nei, i te mea ē, e tumu ia Ietu, e tuʻu faʻahou mai i teie nei tumu parau. Nō te mea teie tumu parau ra, tei roto tōna niuraʻa, tei roto tōna faufaʻa i te ture mau a te Atua. ʻIa hiʻo tāua i teie nei parau, tē ʻitehia ra te parau nō te aroha. ʻOia hoʻi, tē ʻite ra tātou i roto i te puta Mataio, pene 22, ʻīrava 36, tē uihia ra paʻi te uiraʻa ia Ietu, e te Fatu. E aha, ani, faʻaʻite mai na, e aha paʻi parau, e aha paʻi te ture hau aʻe maitaʻi. Tātara atu ra Ietu i teie nau parau ē, ʻa tahi roa, e aroha ʻoe i tō Atua, e here ʻoe i tō Atua, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō hinaʻaro atoʻa, mā tō pūai atoʻa, tē tātara ra Ietu i te faufaʻa e vai ra roto i teie nei ture, nā ture 10. Te piti tāna tā Ietu e parau ra, ʻoia hoʻi te piti o te ture, ʻoia, mea tuea rāua i te mea mātāmua. ʻOia hoʻi, e aroha ʻoe i tō taʻata tupu, mai iā ʻoe e aroha iā ʻoe iho na. Te niu ia, te niu ia tā Ietu hinaʻaro faʻahoʻi mai nei, ʻia nehenehe atoʻa te mau pipi a Ietu ʻia ʻoaʻoa, e ʻia ʻite pāpū ē, teie te ʻohipa e au ʻia rave nā mua roa. Teie te ʻohipa e au ʻia riro ei, ʻia parau tātou, priorité. ʻIa ʻore, e riro tātou e ʻore e fānaʻo i te maitaʻi e vai ra i muri mai te parau nō te aroha, i muri mai te parau nō te here. Nō te mea, e mana tō te Vārua Maitaʻi, e mana tō te Atua i te ʻohiparaʻa i roto i te hōʻē ʻāʻau, i te here, i te aroha. Te ʻinoʻino e te mutamuta e te faʻaʻino, ʻaore e te Vārua o te Atua e ʻohipa i roto. Tā Ietu ia hinaʻaro e haʻapāpū i teie nei pū pipi tāna, ʻia au ʻia ʻitehia i roto ia ʻoutou teie nei hōhoʻa tōʻu nei, ʻoia hoʻi te aroha, te here o te Metua tei tono mai iāʻu. Teie tā tātou hinaʻaro ra i te pāpū tātou, i te mea, e faufaʻa teie e ʻitehia ē, tei roto ia tātou i te ʻĒtārētia a Ietu. ʻAita e iʻoa tō terā ʻĒtārētia, ʻo Ietu te iʻoa o terā ʻĒtārētia. Reira, māuruuru, tuahine Adeline. Maitaʻi te taeaʻe Tioti, e haere faʻahou tātou i mua, Ioane noa pene 13, ʻīrava 36 e tae atu i 38, e taiʻo atu vau i te reira. ʻUa parau maira Timona Petero iāna, e te Fatu, e haere tiʻa ʻoe i hea? ʻUa parau atu ra Ietu iāna, i teie nei vāhi tāʻu e haere nei, eʻita e tiʻa iā ʻoe ʻia peʻe mai iāʻu i teie nei. E peʻe mai rā ʻoe iāʻu a muri atu. ʻUa parau maira Petero iāna, e te Fatu, e aha i ʻore e tiʻa ai iāʻu ʻia peʻe atu iā ʻoe i teie nei? E hōroʻa hoʻi au i tōʻu ora nō ʻoe. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, e hōroʻa ʻoe i tō ʻoe ora nōʻu? ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau iā ʻoe, e ʻore e ʻaʻao te moa, ʻa taʻitoru atu ra ʻo ʻoe hunaraʻa iāʻu. ʻAhani, ʻorometua Pauro, tē fāriu nei au i niʻa iā ʻoe, e aha terā huru tō Petero? ʻUa tano ānei terā huru tō Petero, e huru Teretetiano ānei, e huru tiʻaraʻa pipi ānei, ʻaore rā, e huru taʻata nō teie? E aha te haʻapiʻiraʻa nō tātou i roto i teie nei mau ʻīrava, i niʻa i te huru o Petero? Māuruuru. ʻIa hiʻo nei tātou i te manaʻo o Petero, e ʻere nō te mea huru taʻata teie, tē haʻapeʻapeʻa nei Petero, nō te mea, teie Ietu e parau nei iā rātou ē, eʻita ʻoia e pārahi maoro i pīhaʻi iho iā rātou, e déstabiliser, parau paʻi tātou e huru ʻē iho ā te ʻāʻau, te feruriraʻa, nō te mea hoʻi ē, teie hoʻi tō rātou arataʻi, teie hoʻi tō rātou metua e arataʻi iā rātou, e muri mai teie te arataʻi e parau nei ē, e vaiiho mai au iā ʻoutou, tē haere nei au. E oho ā tātou i roto i terā ʻārepurepuraʻa o te feruriraʻa, nō te aha, nō te mea ʻaita paʻi te faʻaroʻo o teie mau tamariʻi i paʻari atu ra, i maitaʻi atu ra. Hepohepo hoʻi, teie nei, e roa noa tātou e hiʻo i roto i tō ʻoe oraraʻa ʻutuāfare. E pinepine, iāʻu i niʻa iho i tō tiʻaraʻa ʻorometua, ʻia reva anaʻe au, mea tamariʻi roa ia tā māua mau tamariʻi i te reira tau. ʻIa reva anaʻe au i roto i te parau o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e ui mai rātou iāʻu ē, Pāpā, nō te aha mātou ʻaita e haere nā muri iā ʻoe, ha? Mea tē taʻa ra ia tātou i terā hepohepo, nō te mea tē ʻimi ra te mau tamariʻi i te maitaʻi nō roto mai i te metua, e tē māramarama nei au i te huru o Petero atoʻa, nō te mea tē hepohepo nō Petero i roto i terā manaʻo ē, tē vaiiho mai ra Ietu iā rātou. E nō reira e Petero e parau ē, nō te aha paʻi ʻaita mātou e nehenehe e peʻe iā ʻoe? E terā rā, e nehenehe tātou e manaʻo, e māramarama ē, ʻaita ʻo Petero e māramarama ra, e haʻamau ā te tumu Ietu i haere mai ai i roto i tō tātou ao. E au hoʻi iāna, ʻia tae atu e taime, oti tāna ʻohiparaʻa i roto i tō tātou ao. Tōna auraʻa i niʻa iho i te tātauro, e reira e ʻitehia i te maitaʻi hope o te ʻohipa i ravehia mai e tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E ʻua ʻite au ē, ʻua ʻite tātou pauroa ē, tāna fā, mea haere mai ʻoia, e aha, e faʻaora i tō teie nei ao. Terā ia mau haʻapiʻiraʻa i te mau taime i maʻiri ia tātou, te parau ia tā Ioane i parau. E reo ʻoia nō te, mai te parau tei piʻi haere, e faʻaineine i te ʻēʻa nō terā e haere mai ra, ʻo Ietu e haere mai, tāna fā, mea haere mai ʻoia nō te tīneiraʻa, ʻia upoʻotiʻa tātou, ʻia upoʻotiʻa te Atua, i niʻa i te parau o te hara. E rāveʻa noa ai e upoʻotiʻa i te Atua, te parau ia o te tātauro, tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie hepetoma, e tē faʻahiti ra tātou i te parau nō inanahi nei, te parau nō te horoiraʻa ʻāvae, tē taʻa ra ia tātou i te huru paʻi o Ietu, terā paʻi here tāna i faʻaʻite i tāna mau tamariʻi, te taime ʻoia e horo ai i tōna ʻāvae, te mau tamariʻi o te mau pipi, mau ʻāvae o te mau pipi, pardon. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, te huru terā o tā Ietu i hinaʻaro ra e parau ia Petero mā, e au atoʻa ia rātou ʻia aha, ʻia here i te tahi e te tahi. ʻIa ʻite na tātou i teie parau, teie parau ʻua faʻaʻitehia te reira parau i roto i te ture 10 ʻaore. E taʻa ra ia tātou, tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua, e tō tātou ʻatiraʻa i roto i tō tātou taʻata tupu. ʻIa parau na au i te taʻata tupu nā mua roa, tōʻu ʻutuāfare, tōʻu mau taeaʻe tuahine. Te reira te manaʻo e vai ra i roto i teie ture, ʻo te ture 10 ʻaore hoʻi teie. E ʻite noa ai te taʻata, e rāveʻa noa e ʻite ai te taʻata e mau tamariʻi hoʻi nā tātou nā te Atua, nā te here ia, e nā terā ia here e tūraʻi ia tātou, te hereraʻa i te tahi e te tahi. Te taeaʻe, te tuahine Adeline, terā te pororaʻa ʻevaneria pūai roa. ʻAita anaʻe te aroha e te here i ʻitehia i roto i te ʻĒtārētia, nā hea paʻi tātou e nehenehe e riro ei māramarama o roto i teie nei ao? Nā hea paʻi tātou e nehenehe e huti mai ai te taʻata ia Ietu, mai te peu tei roto ia tātou, ʻaita terā hereraʻa, ʻaita terā hōʻēraʻa? Nō reira e te Ietu i parau ē, ʻia ʻitehia terā here, e terā te pororaʻa ʻevaneria faʻahiahia roa, e au ia tātou ʻia ora nā mua roa i roto i tōʻu oraraʻa, tōʻu ʻutuāfare, e ʻutuāfare o te ʻĒtārētia, parauhia e tātou e mau pipi, ʻia hoʻi na mai au i roto i tā tātou parau, tē ʻite ra vau, e tē māramarama ra vau i te manaʻo o Petero, e tē vai atoʻa ra terā ʻere tō Petero i roto i terā manaʻo ē, ʻaita ʻōna e māramarama maitaʻi e aha rā te tuhaʻa ʻohipa tā Ietu i haere mai ra, nō te faʻahoperaʻa ia i te ʻohipa tā te Atua, ʻoia hoʻi te ʻōpuaraʻa faʻaora, le plan de salut. E tē ʻite ra vau i ʻō nei ē, roto i tā tātou ʻīrava ē, tē parau ra te ʻīrava ē, tē hōroʻa nei au i tōʻu ora nō ʻoe. Hein? Je donnerai ma vie pour toi. Petero terā e parau ra, hein? Parau ra ʻo Petero ē, ʻeia, teie nei, tē parau ra ʻo Petero ē, Fatu, ia ʻoe haʻapeʻapeʻa. Te taime noa atu haere mai teie mau taʻata e hāmani ʻino ia ʻoe, ʻua ineine au. Terā rā, tē parau nei tātou i roto i teie mau hepetoma maʻiri aʻe nei, Dieu, il est omniscient, tōna auraʻa, ʻua ʻite te Atua i te parau nō tātou. E nō reira, i roto i te manaʻo o Ietu, mea paʻari atoʻa te manaʻo o Ietu, te haereraʻa mai parau ia Petero, hein? Teie rā, e au ra ia tātou e māramarama, ils sont dans l'incompréhension, roto i te māramarama ʻore i te parau, tā Ietu haere mai ra e faʻaora i tō tātou nei, tō tātou ao. E terā ia tā Petero e parau ra, ʻia ʻoe haʻapeʻapeʻa, nāʻu e pāruru ia ʻoe. E tē parau ra Ietu ia Petero, te taime paʻi ʻia tupu ai terā fifi, tē taʻa ra ia tātou haereraʻa mau Iuta, ʻua paraparau tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, i roto i te ʻōroʻa, ʻua ʻite Ietu ē, nā Iuta e hoʻo iāna, ʻaita rā Ietu i tiʻavaru ia Iuta, ʻua vaiiho Ietu ia Iuta i roto i teie ʻōroʻa. E ʻua tae hoʻi te taime haere ai Iuta i roto i tāna faʻanahoraʻa, e te haereraʻa mai Iuta i te mau faʻehau, e teie mau faʻatere o te ʻĒtārētia, faʻaʻite atu ra ʻo Ietu, terā ia tā tātou e parau ra, e tupuraʻa ia te ʻōrureraʻa, ʻaore rā te tamaʻiraʻa. Tāpū ihora Petero i te tariʻa, tē taʻa ra ia tātou parau ai Ietu ē, i te roaʻa e toru ʻāvaʻe moa, ʻua haʻavare au, ʻua haʻavare mai ʻoe iāʻu, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, muri mai i te oraraʻa o Petero, te taime haruhia e ʻo Ietu, haere mai nei te mau taʻata e parau, ʻo ʻoe ʻo te tahi o te mau pipi, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻua huna ʻo Petero. Terā rā, hinaʻaro roa e parau ia tātou ʻua, il y a une faiblesse, tē vai ra hoʻi terā paruparu i roto ia Petero, i roto i terā taime. I muri mai rā te taime ʻoia ʻa pāpetitohia ai rātou i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi i te Penetetote, e ʻite ra tātou i te pūai rahi o Petero, ʻua riro ʻōna ei ʻaito, e ʻua poro ʻōna, ʻaita ʻōna e mataʻu faʻahou i te pohe, e nō te mea ʻua māramarama ʻōna e aha rā te tumu Ietu i haere mai ai i roto i tō tātou ao. Tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua paʻari ʻo Petero i te reira taime, i roto i tōna faʻaroʻo, ʻeiaha ʻo Petero anaʻe, te mau pipi atoʻa, e tē ʻite ra tātou ē, tē parau ra te mau pāpaʻiraʻa, e te faʻatātauroraʻahia ʻo Petero, ʻua ani Petero ē, ʻia hurihia tōna poʻo i raro, tāvae i niʻa i roto i te taime faʻatātaurohia, e tē ʻite ra tātou ʻaita ʻo Petero e mataʻu faʻahou Tōna auraʻa ʻua tupu ʻo Petero. E i ʻō nei rā, i roto i tā tātou parau, tē vai ra hoʻi te reira mau manaʻo tā tātou e paraparau nei, terā rā, mai ia tātou atoʻa, te tahi taime, ʻaore, ʻaita atoʻa tātou e māramarama maitaʻi, ʻaita atoʻa te reira e parau mai ra ʻaita Ietu i here ia tātou, ʻaita Ietu i pihaʻi ia tātou, ʻaita. E parau paʻi tātou expérience, te oraraʻa o te oraraʻa faʻaroʻo, nā te reira e tauturu ia tātou ʻia maitaʻi faʻahou ā, terā rā ʻati tō tātou i roto i te Atua, te mea tā tātou i au ʻia haʻapāpū. Nō reira, terā ia te tahi manaʻo, te tuahine Adeline, i roto i tā tāua ʻīrava, ā, māuruuru maitaʻi. Tā tātou nei taiʻoraʻa i te taime, tō roto ia i te Ioane pene 14, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 3. E taiʻohia atu te reira. ʻEiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. ʻĪrava 2, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tāʻu Metua ra. ʻAhiri ʻaita ra, ʻua parau atu ia vau iā ʻoutou. Tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E ʻua oti anaʻe i te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou ra, e hoʻi mai au, e arataʻi iā ʻoutou i ōʻu ra, e i reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia e au ra. Haere mai tātou i niʻa i te ʻīrava 1. E taiʻo faʻahou atu terā parau, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. Te taeaʻe Tioti, i te hia taime tō Ietu parauraʻa i teie nei mau parau, ʻaore rā, nō te aha Ietu i parau ai i terā parau ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. ʻĀreʻa tātou i te taime, mai te peu e parauhia mai tātou i te taime, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Tō roto hoʻi tātou i te hōʻē ao horuhoru, i te hōʻē ao hepohepo, i te hōʻē ao fifi, e horuhoru hoʻi te ʻāʻau. ʻAhiri na, nehenehe ʻoe e haʻamāramarama mai, e aha te tumu Ietu i parau ai i tāna mau pipi i teie parau. Māuruuru. E māuruuru tuahine Adeline nō teie nei uiraʻa. Tē noho nei e manaʻo nō niʻa i teie nei ʻīrava tā tātou i hiʻo mai nei, ʻīrava 36 i te pene 13. Manaʻo iti noa, tē ui ra paʻi Petero ē, e te Fatu, e haere ra ʻoe i hea? Terā hoʻi tōna hinaʻaro, e hinaʻaro ʻōna e ʻāpeʻe noa iā Ietu, ʻia mana anaʻe mai ʻo Ietu ra, ʻōna te taʻata mātāmua e pihaʻi iho, e tiʻa mai ra i te pārururaʻa. Tē ʻite ra tātou te huru o Petero i terā taime, terā noa hoʻi tōna hinaʻaro, ʻoia taʻata mātāmua roa i roto i te faʻanahoraʻa, i te faʻatereraʻa hau, te faʻatereraʻa ʻāpī a Ietu. ʻAita rā, ʻaita rā, tē faʻaʻite atu ra ʻo Ietu iāna ē, ʻaita e nehenehe tāʻu e haere mai, te vāhi tāʻu e haere. Tē nā ʻō ra ʻoia, e haere atu, e nehenehe, e haere atu paʻi vau. Nā ʻō ra ē, ʻeiaha rā ʻoe teie nei, ʻeiaha teie nei, ʻeiaha teie nei. E hōroʻa hoʻi ʻoe i te oraraʻa nōʻu, e rā rā teie nei. Nō te mea, nō teie nei, ʻaita ʻoe e paʻari atu ra tāʻu nei parau. Terā, haere mai tātou i te pene 14, i muri mai ia te parau tā Ietu e parau na iā Petero. ʻOia hoʻi, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. ʻIa parau nei, ʻia ui nei mai ʻoe, e aha paʻi terā parau nō te horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. ʻIa parau nei tāua nō te parau nō horuhoru te ʻāʻau. I te mea ia tē vai ra te hōʻē fifi rahi, e vai ra i mua ia tāua. Tē vai ra hōʻē fifi rahi i mua ia tāua, nō reira tāua e peʻapeʻa ai, nō reira tāua e fifi ai, nō reira tāua e huru, e riʻariʻa tāua, te ʻohipa e nehenehe e tupu mai. Tā tāua e hiʻo ra i ʻō nei, tē parau ra Ietu i teie nei parau, nō te mea, tē vai ra te hōʻē faʻanahoraʻa, te hōʻē ʻohipa e tupu mai muri mai, ʻoia hoʻi te hāmani-ʻino-raʻa. ʻUa faʻaara na Ietu i terā ra parau i roto i te mau pipi, e hāmani-ʻino-hia ʻoutou, e taparahihia ʻoutou, e hurihia ʻoutou i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i roto i te fare ʻāuri. Teie nei, tē tātara ra Ietu, ʻeiaha rā ʻoutou e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e tiʻaturi rā, e tiʻaturi, e tiʻaturi i te Atua, e tē nā ʻō atoʻa ra Ietu ē, e tiʻaturi atoʻa mai iāna. Nō te aha? Nō te mea, te parau tā te Atua e hōroʻa i te Fatu ra Ietu, te parau tapu te reira, e parau mau, e parau niuhia te reira i te mana o te Atua. E te mau feiā atoʻa e tiʻaturi terā ra parau, ʻaita tō rātou e haʻapeʻapeʻaraʻa i roto i te ʻohipa e tupu mai muri nei. Tē hōroʻa ra Ietu i roto i te ʻīrava 2, te tahi tāmahanahanaraʻa ia rātou. Tāmahanahanaraʻa ia rātou, i te mea, e haʻapāpūraʻa ia rātou ē, e ʻere i tō teie nei ao. E ʻere i tō teie nei ao ʻoutou e noho ai. Tē vai ra te pārahiraʻa, tē vai ra te fare, tē vai ra te mea maitaʻi i roto i te fare o tōna Metua. Hōʻē ïa te tāʻohoroʻa tā Ietu i hinaʻaro ʻia nehenehe te reira faʻaitoito, tō tātou nei faʻaroʻo i tō rātou faʻaroʻo i terā ra tau, ʻoia hoʻi te tiʻaturiraʻa ē, ʻohipa fifi terā i mua ia rātou, e tē vai atoʻa ra te parau tapu, te parau, e parau tāua, e parau tohu teie nā Ietu, tē hoʻi ra, tē haere ra ʻoia e faʻaineine mai te mau pārahiraʻa. E uiraʻa, ʻua uihia mai nei te uiraʻa iāʻu nei te mau taime, ʻeiaha, ʻaita te mau pārahiraʻa, ʻaita te mau vāhi ineine, ʻoia hoʻi ʻoia te Atua, ʻoia hoʻi te mana hope, tē nā ʻō ra hoʻi tōna reo ē, ʻua māʻiti ʻoutou, ʻua ineine aʻena te mau mea, ʻaita ïa teie nei ao. I poietehia atu ra. Avant que même les fondations soient faites. Alors, teie nei, tē nā ʻō ra Ietu, tē nā ʻō ra Ietu i roto i teie nei ʻīrava, ʻeiaha horo tō ao, te faʻaineine mai ra. Te parau nō te faʻaineineraʻa, teie nei tuahine Adeline, e parau ïa nō te tiʻaraʻa ʻoia i mua i te aro o te Atua, nō te haʻavāraʻa. Parau nō te vāhi faʻaineinehia mai nei, ʻua ʻē na. Parau nō te pātireia tā te Atua e parau ra i rātou i tāna tamaiti, ʻua ʻē na te reira ineine. ʻAita te Atua e parau nō te Atua, ʻua oti te reira ʻohipa i te ravehia. Teie nei, te fifi rā e vai ra i ʻō, ʻoia hoʻi, tō tātou tiʻaraʻa i roto i te Fatu, i mua i te parau nō te haʻavāraʻa. Te parau ïa tā Ietu e parau ra ē, croyez en moi, croyez en Dieu, e tiʻaturi i te Atua. Nō te mea te haere faʻaineine, e ʻohipa tā ʻoe i haere nā mua roa. Nō te vāhi ra, ʻua ineine te reira. Tē nā ʻō ra tōna reo, ʻia oti ana ʻoia i te haere, ʻia oti ana i faʻaineine mai te pārahiraʻa, te vāhi, te fare, te vāhi nō tātou, tē nā ʻō ra, e hoʻi mai ā vau. ʻOhipa ïa, te tupu ra, te ʻāpapa ra e Ietu, te ʻohipa ïa, e ʻoia te ravehia, e ʻoia tātou ʻia tiʻaturi, e ʻoia tātou ʻia mau pāpū. Nō te mea, ʻohipa fifi tē vai ra i mua mai, e tē vai ra te tuhaʻa, ʻoia hoʻi tōna tiʻaraʻa i mua i tōna metua, nō te parau ïa nō tō tātou nei tiʻamāraʻa, e tō tātou nei haʻavāraʻa, i mua i te aro o te Atua, ʻo ʻoia hoʻi te ʻārenio, ʻo ʻoia hoʻi tā te Atua i tono mai nei, ʻia nehenehe tātou ʻia upoʻotiʻa, nehenehe tātou ʻia faʻaorahia, nehenehe tātou ʻia tāmāhia, nā roto i te rāveʻa o te ʻārenio a te Atua, te pīnia māmoe tāna i tono mai. Teie tāna ʻīrava e hōroʻa mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia mau pāpū tō tātou faʻaroʻo i niʻa iho i tāna parau. ʻUa parau ʻoia, e ʻua hōroʻa mai te mau faʻaueraʻa mai te mau faʻanahoraʻa, e nā tātou ïa e peʻe i au i tāna mau faʻaueraʻa. Terā tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti. ʻOrometua Pauro, e rave mai tāua i te ʻīrava 2, e taiʻo atu vau. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tāʻu Metua ra. ʻAhiri ʻaita rā, ʻua parau atu ïa vau ia ʻoutou. Tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tāʻu Metua ra. Haʻamāramarama mai ʻoe te auraʻa te parau. ʻIa māramarama anaʻe vau, hōʻē teie fare, mea haere nei ʻōna e faʻanehenehe, faʻaineine i te pārahiraʻa i roto i te fare o tōna metua. ʻAhani, e aha mau teie tāna e haere e faʻaineine. Hōʻē piha ānei nō tātou i roto i te reira, e piha i roto i te fare o te metua, ʻaore rā, nā ʻoe e haʻamāramarama mai. E, ʻoia mau, teie nei, terā te mea ʻo tā Ietu i hinaʻaro ra e haʻamāramarama i te mau pipi. Nō te mea hoʻi ē tōna pārahiraʻa, tōna ʻutuāfare, tōna pātireia, e ʻere ïa teie pātireia e orahia te taʻata i teie mahana, te taime e topa ai tō tātou ao i roto i te hara, e tē parau ra te Ietu ē, ʻua riro teie nei ao nō te ʻenemi. E ʻua tano hoʻi i roto i terā parau tā Tātane i parau ia Ietu, tūturi noa mai ʻoe i raro, nō ʻoe te hinuhinu o teie nei ao. Nō te mea te taime e topa ai tō tātou ao i roto i te hara, nō Tātane teie vāhi. Nō reira Pauro e parau ai i roto i te Karatia, i te taime tātou teie nei ao e topa ai i roto i te hara, e riro noa atu ra te taʻata i teie mahana e purutia. E purutia noa tātou i roto i teie nei ao. E nō reira Ietu e te fā Ietu i haere mai ē, nō te haereraʻa mai e rēni i te ʻēʻa. Tā tātou atoʻa ïa tumu parau i teie hepetoma, rēni i te ʻēʻa nō tātou, nō te haereraʻa i roto i terā ʻutuāfare, tā Ietu i parau ra ē, i roto i te ʻApotarupo i te pene 21, ʻīrava pene 20, Nō, ʻīrava pene 21, tē parau ra Ietu ē, ʻaore ʻoutou, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou. Tōna auraʻa, terā te fare, terā te vāhi, terā te pātireia, terā te fenua o tā te Atua i faʻanahonaho mai nō tātou, te taʻata nei i teie mahana, te mau pipi i terā tau, tātou i teie mahana, terā te ʻutuāfare tā Ietu e faʻanahonaho ra, te vāhi i tā tātou e māuiui faʻahou. Teie nei, i hoʻi nei mai vau i roto i terā ʻīrava mātāmua tā tātou, horuhoru. Teie nei, tōʻu tuahine. ʻOe paʻi ia te taʻata i teie mahana ʻia faʻaruʻe mai tōna metua, ʻaore rā tāna mau tamariʻi, ʻaore rā tōna hoa here i tōna e hepohepo, ʻo vai paʻi? Tē taʻa ra ia tātou e horuhoru hoʻi tātou, nō te mea tē ʻite ra Ietu ē, tē horuhoru nei te ʻāʻau o te mau pipi, nō te mea ʻaita Ietu e pārahi ra i pīhaʻi iho ia rātou. Teie nei rā, e aha tā Ietu e au ʻia rave? Nō terā ia parau tā Ietu i ueue i roto i tō rātou manaʻo, hepohepo roa ai rātou. Nō te mea hoʻi ē, ʻaita te mau pipi i māramarama e aha te arataʻiraʻa tā te Atua nō tātou. Teie nei rā, nō te faʻaitoitoraʻa ia rātou, terā ia parau tā Ietu i parau ra, e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. E aha te auraʻa o terā parau? Terā ia manaʻo ē, être serein, dans la tranquillité. ʻEiaha, avoir confiance, tōna auraʻa, tiʻaturi ʻoutou, ʻeiaha ʻoutou hepohepo, tiʻaturi mai ʻoutou iāʻu. E aha, nā hea rā te tiʻaturi ia ʻOia mau, tā tātou ʻīrava piti, tē nā ʻō ra, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare tōʻu Metua ra, ʻahiri ʻaita ra, ʻua parau atu vau ia ʻoutou, tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. ʻO te hōʻē teie parau faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie nei mahana. Tātou tē ora nei, te hōʻē teie parau fafau, haʻapāpūraʻa mai ē, e te parau tā Ietu i hōroʻa mai, ʻoia hoʻi, tē haere nei ʻoia e haʻamaitaʻi mai i te hōʻē vāhi nō tātou, i roto i te fare o tōna Metua ra. ʻAhiri, fāriu nei au i te taeaʻe Tioti, te taeaʻe Tioti, i te ʻīrava 3, te taeaʻe Tioti, i te ʻīrava 3. E aha te mau parau faʻaitoito nō tātou e vai ra i roto i teie nei ʻīrava 3? E, māuruuru, māuruuru tāua i teie nei ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra paʻi tōna reo, ʻia oti ana, ʻia oti ana, ʻoia te haere faʻaineine. Teie tōna auraʻa, ʻohipa pāpū ia tā Ietu i hinaʻaro ra ʻia fānaʻo mai, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te maitaʻi tāna e faʻaineine mai ra. Mai tāʻu i parau aʻe nei, e ʻohipa tā Ietu e au ʻōna e haere nā mua roa. E au ia nei ʻia tiʻa i mua i tō tātou nei Atua, te Metua, e au ia nei tiʻa nā mua roa nō tātou, i mua i tō tātou nei Atua, e te Metua. E au ia nei ʻia rave te tahi ʻohipa faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi tō tātou nei parau i mua i te Atua. E au ia nei rave pāpū te ʻohipa, tē parau-noa-hia, tē nā ʻō ra tō te reo farāni, pour préparer une place. ʻIa ʻitehia tō ʻoe iʻoa, ʻia putahia tō ʻoe iʻoa i roto i terā puta ora. ʻIa ʻitehia tō ʻoe parau i roto i te hanahanaraʻa o te ʻārenio, nā te ʻārenio e arataʻi ia tātou i roto i te ora mure ʻore. ʻIa ʻitehia tō tāua nei oraraʻa, ʻua mā i roto i te toto o te ʻārenio. ʻOhipa teie tā Ietu e au ʻia rave. Te parau ia nō te faʻaineineraʻa i te hōʻē vāhi, ʻoia hoʻi, faʻaineineraʻa te hōʻē niu pāpūraʻa nō ʻoe nōʻu, i roto i te faʻanahoraʻa o te ora mure ʻore. Nō te mea, ʻua ʻite pāpū tātou ē, teie vāhi tā Ietu e parau ra, tā tātou e moemoeā ra, tā tātou e hinaʻaro atoʻa ra, ʻoia hoʻi te parau nō te pātireia, ʻua naho te reira, ʻua naho ʻē nei te reira. Te vāhi ra e toe ra, ʻoia hoʻi tōʻu tiʻaraʻa i mua i te Atua. E roaʻa ānei te tahi pārahiraʻa nōʻu i ʻō? E tōʻu tiʻaraʻa i mua i te Atua, ʻo Ietu ia te tiʻa nōʻu. Tāna ia ʻohipa e haere ra, e faʻanaho mai i te tahi vāhi nō tātou. ʻOia hoʻi, tō tātou ia tiʻaraʻa ei, tō tātou citoyen des cieux, citoyen de la divinité du ciel. I ʻō paʻi ia tātou i roto i te parau tā Ietu parau ra ē, ʻua riro mai ʻoutou ei tamaiti, te mau tamāhine nō te Atua. Te ʻohipa e tā Ietu haere ra i mua i te aro o te Atua, nā vai faʻaʻite mai tātou te reira? Nā te ʻApotarupo, nā te ʻApotarupo faʻaʻite mai tāua ē, te mau ʻohipa e tupu, e ʻoia tā Ietu e haere ra i mua i te Atua, i mua i te aro, tei ʻō nei mai tātou te Hepera te pene 8, Hepera te pene 9, faʻaʻite pāpūhia ra, tāna ʻohipa, tā Ietu ʻohipa, ʻoia hoʻi te tomoraʻa ia i roto i te vāhi moʻa roa. E tomo ʻoia i roto i te vāhi moʻa roa, nō te aha? Nō te ʻāfaʻi atu ia tō tātou nei parau, i roto i tōna ra, tāna tūtia, ʻia ʻitehia mai tātou e te Metia, nā roto i te Metia, e ʻitehia mai tātou i mua i te Atua, te Metua, ʻia nehenehe ʻoia faʻaineine pāpū mai i tō tātou nei parau i mua i te Atua, ʻia roaʻa atu e tīteti nō tātou, ʻia roaʻa atu te hōʻē vāhi nō tātou i roto i te pātireia tā te Atua e faʻaineine mai ra nō tātou, e tā tātou atoʻa ia e pure tūtonu nei, e pure utuutu ʻore nei, ʻia nehenehe tātou, tā tātou mau huaʻai tamariʻi, e tā tātou, tō tātou mau hoa, e te mau feiā ʻati, e tātou faʻaroʻo mai ra te parau a te Atua. Nehenehe te Atua, roto i te rāveʻa ia Ietu, ʻia nehenehe tō tātou parau ʻia maitaʻi i mua i te Atua, i mua i te aro o te Metua, i roto i te raʻi, i te vāhi moʻa roa, tā Ietu ia e tiʻa mai ra nō tātou i teie taime. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti, hoa here mā, haere mai tātou i terā upoʻo parau tā tātou nō teie mahana. E hoʻi mai au. E hoʻi mai au. ʻIa parau anaʻe e hoʻi mai au, nehenehe parau ē, tei hea rā taua taʻata ra. Hōʻē hiʻoraʻa. ʻIa faʻaara anaʻe mai te hōʻē fētiʻi ia tātou ʻo tē noho ra i te ara, e tē hoʻi mai ra, i terā taiʻo mahana, e hōroʻa atoʻa mai ʻōna i te taiʻo mahana. E aha te ʻohipa tā tātou e rave? E faʻaineine hoʻi ia tātou i te reira, nō te fāriʻiraʻa iāna ʻia hoʻi mai. Teie tā Ietu e parau ra e hoʻi mai au, ʻaita ʻoia i reva atu ra. ʻAita i reva atu ra, tē faʻanaho nei rā ʻōna i tōna hoʻiraʻa mai. Te uiraʻa, ʻorometua Pauro, e aha te faufaʻa e vai ra i roto i teie poroʻi nō tātou, terā parau ē, e hoʻi mai au? E aha te huru o te tīaʻiraʻa? E faʻaea noa nei tātou e tīaʻi noa, ʻaore rā, e au tātou ʻia rave i te ʻohipa, ʻa tīaʻi noa ai i te hoʻiraʻa mai o te Metia. Nō te mea, ʻaita i faʻaʻitehia mai te taiʻo mahana. Māuruuru ʻorometua. E, ʻoia mau, nō reira, faʻaʻore mai ʻoutou i tāʻu hara, ʻua motu tāʻu mea mātini roro uira, nō te mea ʻua pau te bātiri, tē haere ra tātou i roto i tā tātou parau, tā tātou tumu parau, parau mau, māuruuru maitaʻi e te tumu parau i ʻō teie mahana, te hoʻiraʻa mai. Teie nei, e terā te parau e faʻaʻoaʻoa te mau pipi. Nō te mea, tē parau ra Ietu ē, au iāʻu ʻia haere, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa, ʻeiaha ʻoutou e ʻoto, ʻeiaha ʻoutou e hepohepo, e hoʻi faʻahou mai au. Terā manaʻo, tē vai ra ia terā ʻoaʻoa, terā itoito, e ʻite faʻahouhia ra, i roto i te mau pipi, ʻeiaha noa i roto i te mau pipi, i roto atoʻa i te oraraʻa o tō tātou oraraʻa i teie mahana, nō te mea terā tō tātou tiʻaturiraʻa. E hinaʻaro roa vau e parau ē, ʻahiri ʻaita Ietu i pohe i niʻa i te tātauro, ʻahiri ʻōna ʻaita i tiʻa faʻahou mai, ʻahiri ʻōna i teie mahana ʻaita ʻoia e tiʻa e ārai nō tātou i teie mahana, mea faufaʻa ʻore tō tātou parau i teie mahana. Nō te mea rā hoʻi ē, maoti te pohe, maoti te tiʻafaʻahouraʻa, e nehenehe ia tātou e parau ē, te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, nō reira vau e haʻapāpū ai, teie vāhi tō tātou, nō te hōʻē noa taime, e rātere noa tātou, e tē faʻahiti roa ia tātou i te taime e tāmatahia e Ietu, Mataio i te pene 4. Tē parau ra Ietu, tē parau ra Tātane ia Ietu, tūturi noa mai ʻoe, te hinuhinu o teie nei vāhi, teie nei pātireia, nō ʻoe. E tē turu ra Ietu i terā manaʻo, te taime e topa ai tō tātou ao i roto i te hara, teie nei ao e ʻere faʻahou ā te Atua, te Fatu o teie nei ao, ʻua viʻiviʻi tō tātou ao i te hara, e au rā, mai tā Itaia e parau ra, tā Petero atoʻa e parau ra, tē parau ra ē, tē tātari nei te Atua i te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī. Tōna auraʻa, e faʻaʻāpī faʻahou ā te Atua i te mau mea atoʻa. E terā ia ʻutuāfare, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, hōpoihia mai, terā ia Ierutarema ʻo tē pou mai i roto i tō tātou ao, faʻaʻāpīhia, ʻaita e hara, ʻaita e pohe faʻahou, e reira ia tātou, e aha, ʻoaʻoa noa ai. Te parau nō te hoʻiraʻa mai, parau ʻoaʻoa terā. E parau terā faʻaitoito faʻahou ai ia tātou i roto i te Pīpīria, e toru tuhaʻa rahi e vai ra i roto i te parau a te Atua, ʻIa tātuhaʻa anaʻe tātou i te Pīpīria, e 66 rahiraʻa puta. Teie nei, i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻua tohuhia e haere mai Ietu. I roto i nā ʻevaneria e maha, ʻua haere mai tō tātou Fatu, ʻo tō tātou Fatu ʻo Ietu. I roto i te mau ʻepitetore atoʻa e tae atu i te ʻApotarupo, tē parauhia ra ē, e hoʻi faʻahou mai terā Ietu. E teie mahana tei roto tātou i terā tīaʻiraʻa, i te parau o te hoʻiraʻa mai. Te vāhi rā peʻapeʻa ia tātou, nō reira ia te mau pipi i ui ai ia Ietu i roto i te Mataio i te pene 24, e aha tā rātou i ui i niʻa iho ia Ietu, i niʻa iho i te mouʻa, i niʻa iho i te mouʻa, tē parau ra Ietu i te Fatu, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou i te tupuraʻa o taua mau mea ra i te taime. Pāhono Ietu i roto i te ʻīrava 42, e ara. Tōna auraʻa, veiller, e ara. Te piti o te pāhonoraʻa e ʻitehia i roto i te ʻīrava 44, ʻia vai ineine noa tātou. Tōna auraʻa e piti manaʻo, e ʻere i roto i te ara noa raʻa, i roto atoʻa i te parau, te vai ineineraʻa tātou, i te parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Tē faʻahiti ra ʻoe ʻĀrauaʻera, mai te peu hōʻē o tō tātou mau fētiʻi e reva mai i roto i tō tātou mau fenua, ʻua ʻite ia tātou i te mahana e tae mai ai te hora. E haere ia tātou e fāriʻi ia rātou. Teie nō Ietu, ʻaore roa taʻata i ʻite i te mahana e hoʻi mai ai ʻoia. Terā rā, tē hōroʻa mai nei Ietu ia tātou i te mau tāpaʻo. E aha te mau tāpaʻo? Te mea e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa o teie nei mahana. Tē mātaʻitaʻi ra vau i te parau ʻāpī a Napora, i te uiuiraʻahia o Edouard Fritch. Tē ʻite ra tātou i te oraraʻa poritita i teie mahana i te fenua Farāni, tē hepohepo atoʻa ra ʻōna, tē manaʻonaʻo atoʻa ra ʻōna, nō te mea e riro te reira ʻōrure, hepohepo, e riro te reira fifi i Farāni, haʻafifi atoʻa te oraraʻa o te taʻata i teie mahana i Pōrīnetia Farāni nei. Tē taʻa ra ia tātou ē, terā te mau tāpaʻo tā Ietu e parau ra. E te tamaʻi, te ʻāueueraʻa fenua, te maʻi, te oʻe, terā te mau tāpaʻo, i teie mahana, tē tupu nei terā mau mea i roto i tō tātou oraraʻa. E terā te mau tāpaʻo, ʻaita Ietu i hōroʻa mai te mahana, ʻua faʻaʻite mai ra rā Ietu ia tātou ē, e ara, e ʻia ineine. Nā hea tātou i te faʻaineine ia tātou? Te parabole, i faʻahitihia i roto i te Mataio te pene 25, parabole nā Partenia, 10, pae mea maʻamaʻa, pae mea paʻari. Rame paʻi tā rātou, tae ra i te hōʻē taime, tē tīaʻi ai rātou i te tāne faʻaipoipo nō te mea te hoʻiraʻa mai o Ietu, ʻua maorohia, tiʻaruhi ihora rātou, ʻua raʻe rātou i te taʻoto. E te tuiraʻa pō, parauhia mai nei ē, teie mai nei te tāne faʻaipoipo. Ara mai nei, pauroa rātou ʻua taʻoto. Ara pauroa mai nei rātou. Te vāhi taʻa ʻē ra i roto i te maʻamaʻa e te paʻari, ʻua ineine noa paʻi. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua ineine noa. Teie nei, e aha paʻi terā ineineraʻa i roto i teie manaʻo? Mataio te pene 25, tē faʻahiti ra Ietu i te tahi parabole nō te tāreni. E pae, hōroʻahia e pae tāreni. E piti, hōroʻahia e piti tāreni. Hōʻē, hōroʻahia hōʻē tāreni. I roto i nā toru, terā hōʻē, e aha te ʻohipa o tāna i rave, ʻaita ʻōna i haʻapaʻo maitaʻi i terā ʻatiraʻa tōna i roto ia Ietu. ʻAita, ʻua tāuʻa ʻore ʻōna i terā ʻatiraʻa tōna i roto ia Ietu. E te haereraʻa mai te fatu o te ʻō vine, ʻitehia i tōna paruparu. E aha te ʻohipa o tei tupu, e aha te taʻa ʻē ra, tē parau ra Ietu i terā pae, ʻa tomo i roto i te ʻoaʻoaraʻa, tōna auraʻa, ʻua tomo i roto i te pātireia, te piti, ʻua tomo, ʻāreʻa rā terā hōʻē, ʻaita, ʻua vaiihohia ʻōna i rāpae. Terā uiraʻa tā ʻoe, nā hea paʻi tātou i te faʻaineine i teie mahana? Nō te mau tuahine here, tē vai ra terā manaʻo ē, terā ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua. Terā ʻati fātataraʻa tō tātou i roto ia Ietu. E nō reira i roto i te ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 20, e pātōtō noa ra Ietu i te mau mahana atoʻa, ʻūputa o tō tātou mau māfatu. Tē hinaʻaro mai nei Ietu e tomo, te vāhi taʻa ʻē ra. ʻUa ʻite rātou i te parau nā te Atua, terā rā oraraʻa tō rātou i roto i te Atua, terā te vāhi e paruparu ra. Nō reira, hinaʻaro noa e parau ia tātou ē, e ʻere noa i te ʻite ai ʻo vai Ietu, ʻo vai te Atua, tā Ietu e hinaʻaro ra ia tāua. Terā ʻatiraʻa tō tāua i roto iāna. Terā mātauraʻa tō tātou i roto iāna. Nō reira Ietu i roto i tāna pure. Ioane i te pene 17 ʻīrava 3. ʻĀreʻa te ora mure ʻore, ʻo tē ʻite, ʻo tē mātau. Mea nāfea tātou i te mātau i te Atua? Te tomoraʻa i roto i tāna parau, te heheuraʻa, Te oraraʻa, terā ia parau tā tātou i parau ra e ʻārue aʻera, terā ʻatiraʻa tō te mau pipi ʻo tā Ietu i parau ra, e here ʻoutou ia ʻoutou, mai iāʻu i here ia ʻoutou. ʻAita anaʻe e here i roto ia tātou, ʻite noa ai tātou i roto i teie nei, te parau nā te Atua, e au ia tātou mai te tūmāporo māniania ra, ʻāvaʻava noa hoʻi ia tātou, tō tātou rā tupuraʻa, e ʻere te mea maitaʻi, terā ʻatiraʻa tō tātou i roto ia Ietu, e riro ia Ietu i te parau mai ia ʻoe i roto i te Mataio i te pene 7, ʻaore au i ʻite ʻo vai rā ʻoe e hoa ra e te Fatu. ʻUa rave noa hoʻi mātou i tō ʻoe hinaʻaro, e teie Ietu i parau mai ra ē, ʻaore au i ʻite ʻo vai rā ʻoe. E aha te fifi i ʻō nei? E ʻere i roto i te ʻiteraʻa, te fifi, terā ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua. Nō reira Ietu e parau ē, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu, i te hinaʻaro o te Atua. Terā te fifi, terā ʻatiraʻa, la connexion, terā here tō tātou i roto ia Ietu. ʻIa here anaʻe tātou ia Ietu, ʻia ʻati maitaʻi anaʻe tātou ia Ietu, pāpū maitaʻi, ʻati maitaʻi tātou i te tahi e te tahi. Nō reira i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, terā tā Ietu hinaʻaro ra. Nā hea tātou i te ara, nā hea tātou i te vai ineine, terā ʻatiraʻa tō tātou i roto ia Ietu. Faʻaʻamu terā ʻatiraʻa tō tātou i roto ia Ietu. E vehi anaʻe te Atua i te mau mahana atoʻa, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. ʻAita anaʻe, e riro ʻia tae terā mahana e parau mai Ietu ia tātou ē, haere ʻē atu ʻoutou. Te huru ia o teie nā Partenia e pae. E aha te huru? Parau atu ra rātou ē, i te mea paʻari i nā mea maʻamaʻa ē, e haere atu e hoʻo tā ʻoutou. E ʻere nō te mea tē miʻimiʻi ra teie mau Partenia paʻari, e ʻere. Hinaʻaro ra rāua e parau ai ia tātou ē, la vie éternelle est personnelle, te parau o te oraraʻa mure ʻore, tei iā ʻoe te faʻaitoitoraʻa. Tā tātou noa e au ʻia rave, faʻaitoitoraʻa i te tahi, e ʻere te faʻahaparaʻa i te tahi i roto i tō rātou mau paruparu. ʻO vai te taʻata parau-tiʻa i roto i tō tātou, ʻaita e taʻata parau-tiʻa. Faʻaitoito rā tātou i terā tuahine, terā taʻata ʻāpī, terā taureʻareʻa, teie tamariʻi, tātou pauroa. Haere ia Ietu ra, nāna e faʻaitoito ia tātou. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, teie mahana, e ʻere atu ra te mahana e ora ai tātou, ʻaita te Atua. Haʻapāpū. Te tahi atoʻa manaʻo tā hinaʻaro ra e parau ia tātou ē, te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, tē faʻahōhoʻa atoʻa ra Ietu i te parau nō te pohe. ʻAita atoʻa tātou e ʻite i te taime e tae mai ai te pohe i niʻa ia tātou. Teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua tupu te ruru taina i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa māʻohi, i terā pō ū ai teie nau tamahine e piti, 17 matahiti, tē taʻa ra ia tātou i te oraraʻa i teie mahana, ʻahari rāua i ʻite e pohe i ʻō, eʻita rāua nā ʻō e te haere. Nō te mea, ʻaita rā tātou e ʻite te hora, tae mai ai te pohe. Nō reira ia terā parau ē, ʻia vai ineine noa tātou i te mau taime atoʻa. Nō reira tōʻu tuahine, tōʻu taeaʻe, ʻo ʻoe e faʻaroʻo mai nei. Tē parau mai ra Ietu ia tātou. E tē pāpū nei au ē, ʻaore e mahana atoʻa, hope e te matahiti 2024. E aha tā ʻoe faʻanahoraʻa nō teie matahiti ʻāpī e tomo mai ra? E aha tā ʻoe hinaʻaro ra? Tā te Atua e hinaʻaro ra ia ʻoe, tō ʻoe māfatu. E ʻere tā ʻoe faufaʻa, e ʻere tō ʻoe māramarama, terā māfatu tō ʻoe, tā te Atua e hinaʻaro ra. Te mau maitaʻi, e pūpū mai te Atua i te reira. Terā rā, tē vai ra te tahi vāhi, tā te Atua e faʻaherehere nō tātou. E taua vāhi ra, ʻaita atu e ʻēʻa, e tae tātou i taua vāhi ra, tē parau ra Ietu ē, ʻoia te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. Nō reira, nā roto anaʻe ia Ietu, ʻeiaha tātou e vaere faʻahou ā tō tātou ʻēʻa, ʻua oti te ʻēʻa e vaerehia e Ietu. Tā Ietu noa e hinaʻaro ra ia ʻoe. Tauturuhia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, haere noa ra nā niʻa iho i terā ʻēʻa. Parau mau, e ʻere paha tō tātou oraraʻa mea maitaʻi roa, parfait. Nā te Atua rā e haʻamaitaʻi, ʻia ʻati anaʻe tātou i roto i te Atua. E nā te Atua e taui ia tātou, nāna e faʻaitoito ia tātou. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, tē hepohepo nei teie nei ao, tē fifi nei te oraraʻa o teie nei ao, e mau tāpaʻo anaʻe te reira. Terā rā tā te Atua hinaʻaro ra e parau ia ʻoe i teie poʻipoʻi, tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua. Nāna e faʻaitoito, nāna e hōroʻa mai i te tāviri nō te arataʻiraʻa ia tātou i te vāhi tā te Atua e parau ra ē, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou. Terā te tahi manaʻo, te tuahine, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Pauro, hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e tē tiʻaturi atu nei mātou ē, nā roto i te mana o te Vārua, ʻua riro te reira mau parau tei vauvauhia atu i te mau tāvini mai ʻoutou, e tautururaʻa ia ʻoutou, i roto i tō ʻoutou oraraʻa nō te ʻati pāpū roa atu i te Atua. Teie te poroʻi hopeʻa, Mai tā Ietu i poroʻi i tāna mau pipi, i faʻaitoito i tāna mau pipi, i roto i te tau hepohepo nō tātou, tē nā ʻō ra ʻoia, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo i te Atua, e e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. E tē nā ʻō ra ʻōna ē, e hoʻi mai au, e arataʻi ia ʻoutou i ōʻu ra, e i reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e pārahihia e au ra. Nō reira, i niʻa iho i teie mau ʻīrava, teie parau fafau tā Ietu i vaiiho i tāna mau pipi, ʻo tē vaiiho atoʻa mai nō tātou tātaʻitahi, e reira ia tātou e taʻa ʻē atu ai. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i te tōroʻa o teie nei mahana, e ʻia fārerei faʻahou tātou ananahi, ʻia hinaʻaro ʻoutou i te ʻāpeʻe faʻahou mai i teie nei tuatāpaparaʻa e vauvauhia atu i te mau tāvini mai ʻoutou. E nā tō tātou taeaʻe ia Tioti e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure, māuruuru, e pārahi ana e ananahi. E māuruuru tātou i te Atua nō te mau parau maitaʻi tāna hōroʻa mai ia tātou. E ʻia riro te reira ei māʻa vārua, e faʻaoraraʻa i tō tātou nei vārua i roto i te Mesia. E haʻamāuruuru nei tātou i te Atua i teie taime, nā roto i te ʻōpaniraʻa i teie nei faʻanahoraʻa nā roto i te pure. ʻOia mau tō mātou nei Atua mana hope, ʻo te Atua ʻo tei poiete i te raʻi e te fenua, e te mau ʻī atoʻa i roto iāna. Mātou atoʻa te taʻata nei, tā ʻoe i poiete, i au i tō ʻoe ra huru, i au i tō ʻoe ra natura, nō te mea, ʻua ʻite mātou i teie nei poʻipoʻi ē, tō ʻoe ra nei ʻia nehenehe mātou ʻia fānaʻo i te parau nō te hoʻiraʻa, te hoʻi faʻahou mai tō mātou nei Fatu, Ietu, tō Tamaiti Faʻaora. Māuruuru te Atua i teie nei mahana tā ʻoe i hōroʻa mai ei fānaʻo nō mātou, i te ʻāparauraʻa i tā ʻoe ra parau, ʻia nehenehe atoʻa tō mātou nei ʻāʻau ʻia arataʻihia i roto i tā ʻoe ra parau mau, ʻia nehenehe atoʻa mātou ʻia faʻaineine maitaʻi mātou, nō te mea, ʻua tomo ʻoe i roto i terā vāhi moʻa roa nō te faʻaineineraʻa ia mātou nei i mua i te aro o te Metua Faʻaora, ʻoia hoʻi te Atua mana hope. Māuruuru te Atua, nō te mau maitaʻi tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou nei, haʻamaitaʻi ʻoe te mau ʻutuāfare atoʻa, haʻamaitaʻi mai te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻo tē fānaʻo mai i teie nei faʻanahoraʻa nā ʻoe i teie nei poʻipoʻi, ʻia hōroʻa mai ā ʻoe te mahana maitaʻi nō mātou, e arataʻi ʻoe ia mātou, tō aroha, tō here, e tō rima pūai, pāruru ia mātou i te mau ʻati atoʻa, e nehenehe atoʻa ʻoe ʻia faʻahanahanahia tō ʻoe iʻoa, e faʻateiteihia tō ʻoe iʻoa, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu tō mātou Faʻaora mātou, e faʻatae atu nei i teie nei pure, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene.